Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Jidan Ahmad Nazar Saifullah dengan NIM akhir 2030. Nama saya Anggita Hanisardi dengan NIM akhir 003. Nama saya Fadila Wandarmia dengan NIM akhir 039. Oke, di sini kami akan memvideokan hasil dari tugas besar kami, yaitu berupa tempat makan otomatis, yang dimana ini bertujuan untuk kucing-kucing kalian di rumah semua ya, agar bisa menjadi memiliki tempat atau tempat makan otomatis ini. Oke, nah untuk tempat makan otomatisnya bisa dilihat dulu. Kita menggunakan dua sensor ya guys. Ini ada sensor ultrasonik dan juga sensor DHT11. Kemudian kita menggunakan outputnya itu ada LCD sama LED, lampu LED. Nah, nanti kalau misalkan kita mendekatkan tangan kita ke sensornya, maka lampunya itu akan menyala. Nanti dulu. Lampunya akan menyala. Lalu untuk tampilan outputnya yang di LCD itu ini menandakan bahwa hadangan datang atau nanti kucingnya itu datang. Nah, selanjutnya untuk servonya, kalau kita klik di bailingnya, maka lampu LED-nya akan menyala juga, dan juga ininya akan bergerak. Nah, terus untuk selanjutnya ada codingannya. Oke, berikut merupakan codingannya. Berikut merupakan codingan untuk menyambungkan ke IoT-nya atau ke ISP-nya. Berikut merupakan codingannya, dan yang pertama yaitu di sini yang pertama itu untuk pemanggilannya atau pemanggilan dari IoT tersebut. Kemudian bawah-bawahnya yang di sini tuh untuk inisiasi motor servonya berikut. Kemudian untuk menyambungkan atau untuk menjalankannya kita butuh internet, yaitu dengan menggunakan internet atau menggunakan token internet kita berikut. Kemudian yang selanjutnya yaitu yang bawah ini untuk mengatur servo dan juga LED pada bailing. Seperti itu. Kemudian yang berikut tuh codingan untuk menyambungkan ke Arduino-nya. Yang pertama tuh di sini tuh ada coach INT dan lain-lain tuh untuk pemasangan pin pada Arduino-nya. Terus kemudian yang bawahnya tuh untuk menghitung jarak. Terus bawahnya lagi tuh codingan berikut ini untuk menampilkan suhu dan jarak pada LCD. Kemudian bawahnya yaitu untuk memeriksa kondisi suhu, dan yang terakhir yaitu untuk memeriksa kondisi jarak. Seperti itu. Oke teman-teman, itulah sekian dari video tentang tempat makan otomatis untuk hewan peliharaan kalian. Semoga bermanfaat. Terima kasih dan terima kasih sudah menonton. Bye.